Kardom don malitum. Nili channel nang kiom report choropar piglo kado kawe pansitame. Nili pinia video long pachini kang tunga lambang kela puheno. Non malam ong dung aradatum. Driving license kawe tum si ong muna don malitum. Gari mote anutina me dorep tahai pohe sitame la driving license kawe tum si ong muna. Lasi nili pinia video long bang pachini kang tunga la puheno. Driving license Kosonsi ke Chepalong jima. La sini step by step si nampak naik po. Keceng si driving license bange nang litum long ipit he keceng ke nang litum learner license pan si nang litum apply nang ji don mar litum learner license pan ke apply ji pan kopia documents ke nang jima enjoy ke pen pulote Aadhaar card nang litum long jong si Aadhaar card duik pulote learner license kiloin tame enjoy pik po kapre documents pen jong si nang litum learner license pan apply pulote nang litum chehelat nang athai do ko sitamila Aadhaar card pen pulote joy pik podon malitum घंटाय सिरा चिट्टिम बेन मातसी नंग लिtum learner license bangke long ek pit po don malitum learner license ke apply bangke nang litum jong si methang hem long laptop ma desktop do pulote nang litum methang hem long pen mat le nang litum learner license phane apply online pen apply tame don malitum stame nang litum long jong si laptop awe desktop awe pulote nang litum kulat nahoka kulat long le nang litum damik tamela nahoka kulat long le dam tamela da kudat long dam penang litum Aadhaar card do pulote joy pik podon malit Aadhaar keceng si learner license pan bang don malitum lo learner license pan bang kenang litum nam bang ke haronir ke pandam je don malitum nang litum jong si methang satlang chipi pik pulote nang litum pan extra pharuk pho nang ni je don malitum suri sira pharoge thomandami podon malitum nang litum la suri sira pharoge thom bensi nang litum learner license bangke long fit podon malitum घंटाय सीमा घंटाय sira chitim pen masi lasonoi learner license bangke lasonoi don malitum learner license bangke 6 months pan validity don malitum nang litum pini son learner license pan apply dam lopote nang litum 31 days apilo pulote 31 days apilo pulote nang litum driving test apan nang litum han message nang li podon malitum message nang le data apilo pulote nang litum driving test apan apply dam pinang po dak online nang lin kunat ma online di palut la learner license pan ke apply dam adim dam nang po hodak dam pen nang litum driving license ala pene driving test apan nang litum online apply nang po la bangke online fees bangke suri si pinang podon malitum suri si la pen kenang litum han extra dak charges nang hang tathek pharoni ma pharo thoma pode nang litum suri sira pharo thomba adam podon malitum la driving test apan bangke nang litum pode angton total ke nang litum learner license pan suri sira pharo thom nampo la pen ke driving test an pan bangke suri sira pharoge thom pote total bangke suri nira pharo truck andam podon malitum la so fit nang litum phan driving test phanang hang po driving test tang dalo pote nang litum driving test pass elo pote banglote nang litum no message nang lipo la that ansi driving license along podon malitum la bangke driving test phan bangke nang litum learner license long eta fit 31 days of pc nang litum driving test phanang hang po pass that of fidansi driving license ba long ipo don malitum lahan lo lapuan lo nili nang litum man pini ya video long ba nang pachini gang tungge lapuan hen lo don malitum keceng si ke learner license pan apply nang po learner license pan apply pan ke nang litum Aadhaar card do nang po Aadhaar card documents ladate 31 days of look lote nang litum driving test pan nang litum online apply nang po ladate driving test nang en po da nang litum yong si pass de lo polote driving license ba long ipo don malitum lapuan lo pini ya video long bang nili nang litum man pachini gang tung mangke lo tangte next video long le litum chitong trick na kardom kado kawe pan sutame do me thak me